де, хьатӀа вай сдаться де. Са дехар да хьога. Хьона де хӀама дац. Полное боли и страданий, душераздирающее видеообращение от матерей участников бандформирований. Женщины призывают своих сыновей одуматься и встать на истинный путь, выбрать мир и созидание в родной республике, отказаться от жестокости и кровопролития. Са сарахьа нах хьатӀа, хьан Ӏарбаьхка, дӀаваха ма хайрий хьона. Хьажал, цхьа хӀама ца ховш цхьан сага. Хьайна дӀаваха хайна хилча, дӀатӀавахе аьрла нагахь цу юкъе вале шоаш, дале цу юкъе. ДӀатӀавахе сдаться де. ДӀаваха ховш санна, денал ура отте сдаться де ха. 26-го тӀагӀолла кхы цӀенагӀа кхетавац, е из луча ховш яц сона. Хьай во моттиг хам бе сона. Хьай Даьла духьа. Правда, пока никакие просьбы даже от самых близких людей, у которых по исламу под ногами находится рай, а послушание приводит к довольству Всевышнего Аллаха, не приводит к успеху. Сейчас правоохранители ищут двух участников НВФ, которые подозреваются в нападении на сотрудников полиции. Общественность Ингушетии строго осуждает их действия и призывает к раскаянию. Российской Федераци эггара мел дола республике вай ер хьакхелла дукха яц, 30 шу даьнна хьа, селхан хиннача мо хиннай вай 30-летие елаш. Вай из ший мел дола хӀама дӀа а даьнна, мах хьапарат бала болабенна, хоза республика кхелла, хоза наькъаш доладенна, укх юкъе гӀолла даьнна из хӀамаш дезаш дацар вайна. Вай дукха, вай кегийча нахага цӀагӀара, молодёжага, боккхагӀчар дӀадувцаш хила деза. В последние годы в регионе не фиксировались такие вопиющие случаи, однако спящие ячейки негативно настроенных радикалов в спячке были недолго. Они пользуются моментом, чтобы расшатать ситуацию в регионе, а вместе с тем и в стране. Одним из ключевых пунктов в борьбе с терроризмом, как отмечают общественники, является работа с молодёжью. Те постулаты общечеловеческих ценностей, которые мы, педагоги, родители, вкладываем в умы и сердца наших детей, это всегда, это честность, это порядочность, это любовь к своей малой родине, к большой родине, это патриотизм. Это должно стоять во главе всего остального. Потому что мне сразу сейчас вспомнились слова Островского, и я возьму смелость перефразировать их. Жизнь нам даётся только раз, и нужно её прожить так, чтобы не было мучительно больно за бесценно прожитые годы. И действительно, жизнь только одна. Я хочу обратиться к нашей прекрасной молодёжи. Выбор за ними. Выбор между добром и злом. Поэтому самое важное — это сделать правильный выбор, потому что все условия для того, чтобы развиваться, учиться, себя как-то интегрировать в обществе, все предпосылки и все условия для этого созданы. Поэтому нужно дерзать, нужно учиться. Органы правопорядка, в свою очередь, работают в режиме нон-стоп, выявляя экстремистов и предотвращая готовящиеся террористические акты. Исполнители таких кровавых операций аккуратно вербуют, мотивируют и тщательно готовят к таким преступлениям. Участники бандформирований абсолютно равнодушно относятся к тому, что губят не только свои жизни и жизни родных, из-за их действий сиротеют ни в чём не повинные люди. Фу я из терроризм яхар? Нахага бахьаш бола бала. ХӀама гунахь доацаш бола нах бий, царга бахьаш бола бала ба. Тахан вайцига санна паргӀата йолаш, дина гӀулакх вай дийцача, вайцига санна паргӀата йолаш моттиг атта корайоагӀаргьяц. Вайцига моллагӀа хьажий мурдех хьавале, даьдий мурдех хьавале, моллагӀча мурдех мара хьа ца хиларах, ший-ший направлени маьждигаш да хьона, по сунне болчар ший-ший направлени маьждигаш да хьона, любой оагӀорахьа, хьайна безам болча оагӀорахьа ламаз де а, Ӏибадат де а йиш йолаш ва хьо. Из долаш а, ер деррига иштта дац, харцахьа да аьнна, герз бе дала аравоалаш вола саг из. Фу де аравоалаш ва из? Дина гӀулакх малагӀа тоадергда, дӀа наькъа тӀа латташ вола милиционер вийнавар аьнна, тоалуш дий из? Хьажал, вайцига, масала, терроризмаца болх беш силовой болх яхаш. Цар уж хьа а лох, лоаца а лоац, чу а бохк, чу ца волар, сдаться ца дер ва а ва. Зулам дий, зулам выкорчевать де дезаш да. Хьадаккха дезаш, мишта даккха дезаш да из хьа? Массадолча адамо. Мехко. Вай мехка тӀа латташ бола бала ба-кх ер тахан. Преступления, связанные с экстремизмом и терроризмом, согласно закону, влекут за собой разные сроки, вплоть до 20 лет, а также пожизненное лишение свободы. Ингушетия на сегодняшний день идёт по пути созидания и развития. Власти региона совместно с правоохранителями проводят всю необходимую работу по предотвращению террористических преступлений. Между тем, и руководитель субъекта отмечает, что сейчас, как никогда, важно консолидироваться и объединиться в борьбе с этой общей проблемой. Зелимхан Калоев, Хамзат Халухоев, Новости 24.